Bydd y cyflwyniad canlynol yn trafod yr hysbysiad piblinell gan roi rhywfaint o wybodaeth am ddiben yr hysbysiad yn ogystal â throsolwg o'r wybodaeth sydd ei hangen pan gyhoeddir y hysbysiad. Bwriedir i'r hysbysiad piblinell hysbysu marchnadoedd ymlaen llaw am gyfleoedd ar agwelir i ennill contract cyhoeddus. Bwriedir i'r newid hwn gynyddu cystadleuaeth gan y bydd yn rhoi mwy o amser i gyflenwyr baratoi eu hadnoddau a phenderfynu a ydynt am gyflwyno cais. Bydd hyn o fydd penodol i fusnesau bach a chanolig a mentrau gwirfoddol, cymunedol a chymdeithasol sydd efo llai o adnoddau i ymatab i dendrau sector cyhoeddus drwy roi amser iddynt gynllunio ar gyfer gwaith yn y dyfodol gan sicrhau marchnad gystadleuol a dynamig. Mae'r hysbysiadau hyn yn orfodol o dan rai amgylchiadau, ac mae'n ofynnol iddynt gael eu cyhoeddi gan awdurdodau contractio hefo gwariant a rhagwelir o fwy na 100 miliwn o dan contractau perthnasol yn y flwyddi ariannol sydd i ddod. Ar gyfer sefydliadau y mae'n ofynnol iddynt eu cyhoeddi, rhaid cyhoeddi hysbysiad piblinell ar gyfer pob contract cyhoeddus y mae'r awdurdod contractio yn rhagweld y bydd ganddo werth amcan gyfrifedig o fwy na 2 filiwn. Gellir hysbysu contractau sydd o dan y trothwy mewn hysbysiad piblinell, ond nid yw'n orfodol, er ran o'i gyr hyn ar gyfer contractau gwaith sy'n werth mwy na 2 filiwn. Rhaid i'r hysbysiad hefyd gynnwys pob contract cyhoeddus y mae'r awdurdod contractio yn bwriadu ymrywio iddo ar gyfer y 19 mis nesaf. Dylid cyhoeddi'r hysbysiad piblinell o fewn 56 diwrnod i ddiwrnod cyntaf y flwyddyn ariannol. Er y bwriedir i'r hysbysiad piblinell roi rhyw syniad i gyflenwyr o gynlluniau awdurdodau contractio, mae'n bwysig nodi nad yw awdurdodau contractio yn cael ei ddal at y wybodaeth sydd yn yr hysbysiad. Bwriedir i'r hysbysiad gael ei diweddaru wrth i fwriadau awdurdodau contractio ddatblygu mewn ymatab i ddigwyddiadau a gofynion sefydliadol newydd. Nid yw'n ofynnol i'r hysbysiad hwn gael ei gyhoeddi gan gyfleustodau preifat chwaith. Rhaid cynnwys y wybodaeth ganlynol wrth gyhoeddi hysbysiad piblinell. Noder y dylai awdurdodau contractio gyfeirio'n uniongyrchol at y rheoliadau a'r canllawiau cysylltiedig am fod y wybodaeth hon ond yn cael ei darparu fel canllaw cyffredinol ar ofynion yr hysbysiad. Yr wybodaeth ofynnol yw gwybodaeth am yr awdurdod contractio, teitl y caffaeliad, y cod adnabod unigryw sy'n ymwneud â'r caffaeliad, gwybodaeth am bwnc y contract, amcan gyfrif o'r dyddiad y cyhoeddir yr hysbysiad tendro neu'r hysbysiad trwyloiwder sy'n ymwneud â'r contract hwn. Mae rhestr lawn o'r wybodaeth sydd angen ei chymwys yn yr hysbysiad wedi ei chynnwys yn y rheoliadau cyhoeddedig a cheir rhagor o wybodaeth yn y canllawiau cysylltiedig. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando.